Langthat Amlet Jengkha atovar MAC Pawan Kumar Rai amang kahiman atovar pu nonpu anta patangtedet lapen nonpu ta inghan langbung langplet saidelang. West Karbi Anglong 7 nong Kopili constituency keparlo Langthat Langchithing Sotro Jengkha atovar MAC Pawan Kumar Rai kedamtang KSA asong pen tovar kaheno aputhak kachesong pon ahut MAC Pawan Kumar Rai aphan pherangke atum karju pon ahut nangkethakdun ke lake nene mang kahiman atovarlo, nesi semar tekangvekji pu atovar MAC kedo ningkan throksi chokdet ta non anta atovar selam thekthedet mate selamledet. Lapen thu ahut isi MP Horen Sing Bey sitame Langthat along tovar kasemar amen pen long-e songponlo lapen penang an atovar ke rubbish mate harlong ke-er thokponlo. Labangso along kachongdatdun atum aphan anta anong nam chelong vangve pusi hadak arat atum pen pherangke atum angno nangningjedun rinti. Alanglitum kaningjepon alamthe le arjupon sini. Itum Theluji arat keduk kesung lapen Langchithing arat keduk kethak kesung keso ke-un-e punoi hajat punoi seta nelitum kachepon siksak ulo laso atovar along. Alangli Pawan Kumar ke kaningje tekang ne, ne mang kahiman tekang. Dak Langthat tu ha Jengkha an ke alanglisi selampo pu seta non an ningkan kep krepho kep plengthulo, non an ta nangsemar melang. Lasi neli kipudamji abang ke, non e boi election kevangthu ke, la BJP aphan ke nelitum ke vote pi thekthelo pusi neli kepudun daklo. Labangso atovar pen tong osomar atum school kedun pini ta damdam ma? Oh, lata school dak ME school do, pen LP school ta puta dolang. Seta nelitum la LP school kedun bate ME school kedun osomar atum anta barikha ahut te dam un-e. Langbung langpet pen aba cycle pen dam seta kachongkoi pine do-olo. Lapen bike pen kedam atum ta do-olo, lake tovar pi binong lo. Nangke monit chalap le pulote laso tovar aklong kaprek atovar ta avelo. Pachu ladak la MP scheme pen kopine tovar ethok pu arjulong seta laso abang kosonlo la? Laso MP scheme ahut la rabit kethok pu abang ke lake nangthok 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 the pupe seta laso dak angbong ke alanglitum ke-ot petangtedetlo. Lasi nelitum lapen rong asor hajira kachongdat atum anta hajira chelongpet pelang non an anta. Lang chenalo neli lang ningjeji abang ke. Lapen ta kudlang, laso nang rabit nangkethok pu pu abang ta kene department kan ke prilu chairman pu, non anta so scheme atang kelong elang pusi, ne pijuli dak pusi puko. Dei. Alangli amang kahiman tekang atovarlo, amat alangli semarvekji pusi ningje, non alangli ningkan kep ta lethupo, non kopilo kasemar a? Dhang nangchari pe la, Pawan Kumar le bang ta he. Bang he the bang alangli bang ke, amethang along chelangdet. Aphrang ke hala, mai lu thu katovar ke henopi. Non bang amethang si chelangdet mepi. Dei, lapen pu netum le thu bang alang langle. Ta alang ri ya lake. Alang nim lo lake. Dei. Oh, hok lo, netum dak Langchithing Theluji along atovar kaheno pen netum kedo kedam kasiksak lapen kesego ne delivery ahut ta netum charchong menton si polangsi. Lapen sorkar so nangrap-redet. Laso ajok pensi netum kesung kedo ke lake do. Lapen netum aphan kopisi nangrap-redet sorkar so ke lasi. Netum sorkar so ta manghu, na manghu angle pu ja aphrang nangpu. Le kopi apot netum non pinani si netum ke phone nangkok, kesung nangkok ho. Panchalo. Hala. Aphrang. Thala, thala. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong.